АллахӀан бу хастам. Элчано, Ӏалайхиссалам, вайн дина долчу весетах ду хӀора ламаз тӀехь хӀара доӀа дар. اللهم أعني على ذكرك وعلى شكرك وعلى حسن عبادتك. АллахӀа луш долчух уггаре хаза хӀума ду хьуна Дела хьехош мотт балар, синтеме дог далар. И хир долуш дац, цуьнга цу тӀехь хьайна гӀо дар ахь дехчий бен. Ала и массара а даггара: «ВаллахӀи, ирс долуш стаг ма ву, нах дуьненан ловзаршха самукъадуьйлуш, дегӀан лаамашна тӀаьхьабевлла лелачу хенахь, стигланийн, латтанийн Дела волчу АллахӀе доӀа деш верг. Цуьнан дог синтеме хир ду, иза воккхавеш ирсе хир ву. ВаллахӀи, АллахӀе рицкъ ма ду и. ВаллахӀи, АллахӀе рицкъ ма ду и, уггаре сийлахь рицкъанах ду иза, къинхетаме волу Дела хьехавар хьуна далар». Ойла е АллахӀа аьллачунна: АллахӀ хьехавар Ӏаддитинарг бакъдолуш цуьнан хала дахар хир ду. Хала дахар хиларна бахьанех цхьаъ ду Дела кӀеззиг хьехавар. Цундела деха АллахӀе хьайна гӀо дар, и хьехаварна тӀехь, цунна шукр дарехь, цунна хаза Ӏибадат дарехь. ХӀора ламаз дина ваьлча ала иза даиман: «Я АллахӀ, тхуна гӀо де ахь, хьо хьехаварна тӀехь, хьайна шукру дарехь, хьайна хаза Ӏибадат дарехь».